Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҟны аҵара зҵо актәи акурс астудентцәа ареспублика Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩ иҭоуба руит. Аҭоуба аура дарбанызаалак амилициа аусзуҩ изанааҭ алаларазы акыр зҵазкуа шьаҿоуп, ҭакԥхықәроуп, тәылауаҩратә уалԥшьоуп. Аҳәынҭқарратә гимн арҳәаны, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр абираҟ адәылгара анаҩс, ахылаԥшырҭа анапхгареи, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аветеранцәеи, Аԥсны афырхаҵа, амилициа аполковник, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр зыхьӡ аху Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа имемориалтә ӷәы аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Амилициа аусзуҩ ҭоуба анышьҭеиҵа анаҩс, ацәгьаурақәа ирҿагыланы ақәԥареи азин еиҿкаара ахьчареи ҭакԥхықәраны идлоит. Аԥсадгьыли азакәани ауаажәлари рымаҵ ауразы ҭоуба зуз амилициа аусзуҩ аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа дахәҭакны дҟалоит. Уи ҳаҭыр зқәу амилициа усзуҩны аҟалара азы аусқәа рыла иҽаԥсеитәуеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Смыр ҭоуба зуз актәи акурс астудентцәа ирзеиӷьеишьеит амаҵзура бзиа. Ари зегь реиҳа угәы зырхыҭхыҭуа агәырӷьара зцу ашәымҭоуп. Зыԥсадгьыл амаҵ аура амҩа ианылаз зегьы рзы. Шәара иалышәхыз азанааҭ апатриот, атәылауаҩ изы ҳаҭыр зқәу занааҭуп. Агәыцқьара шәымазаат, аԥсынҵры шәымазаат, шәыԥсадгьыл шәагымзаат. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа аҵара аганахьала, иманшәаланы зегьы абас шәалго Анцәа иҟаиҵаат. Ҭоуба шьҭазҵаз амилициа усзуҩцәа қәыԥшцәа ари амш рыдызныҳәаларц рхыԥхьаӡараҿы иҟан 1992, 1993 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалахәыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа, аибашьра иалахәыз аветеранцәа рассоциациа ахантәаҩы Аслан Дгебиа, ахылаԥшырҭа аветеран Леонид Габиа, иара убасгьы аусбарҭа напхгаҩцәа, афицарцәа еиҳабацәа, аҭаацәа, аҩызцәа, ақәлацәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр 1992 шықәса рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи абжьаратәи ҷыдалатәи амилициа ашкол ҳәа иаԥҵаз ҵараиурҭоуп. Ара азинхьчаратә аусура азанааҭ ала аҵараҵара мҩаԥысуеит.